Salut tout le monde, c'est Inox et aujourd'hui on se retrouve sur une nouvelle vidéo et on est sur Teardown. Alors j'ai pris une map Backroom parce que je me suis dit c'est un peu la tendance en ce moment. Par contre je vous avoue je sais même pas s'il faut vraiment faire quelque chose ou c'est juste tu dois détruire, parce que le but bien sûr de Teardown c'est de tout détruire clairement. On peut tout détruire. Je pense que pour le début de la vidéo, on va faire la map, on va voir s'il y a vraiment un but. Je vous avoue que moi vraiment je pensais vraiment à la détruire, mais je suis en train de me dire que peut-être quand je prends le bleu torche ça me fait bugger. Donc j'ai pas mal de modes, hein, mais je pense... Oh non, je fais n'importe quoi. Ça commence bien cette vidéo. On vous dit ouais, Teardown, on peut vraiment tout détruire. Ça va éviter ça. Ok. Donc, je disais, le but de Teardown, c'est vraiment de tout détruire. On peut tout détruire. C'est vraiment super bien. Par contre, ah donc on a pas, j'ai pas mal de trucs, donc on va commencer. Je pense qu'on va détruire. Donc premier mode, le garde permet de faire de sales dégâts quand même. Ah, il y a quelque chose derrière. Là aussi. Ah, mais elle est complète la map. Après, du coup, on a le fusil et gun, ça permet de récupérer des morceaux, par exemple ça, voilà. Si jamais on peut si jamais on veut, il vient totalement traverser. Et là, il s'est détruit. Pour entrer, il a dû casser un peu le mur. Donc vraiment, il y a pas mal de choses qu'on peut faire. C'est très très simple. Parce que normalement, là, on est dans la première backroom et je sais pas si je suis en train de me perdre ou pas. Voilà, on va prendre le petit briquet avec nous, il va nous faire un peu de lumière. L'impression c'est pas trop par là. On a qu'à faire tout cramer. Directement la violence. Alors s'il y a vraiment quelque chose dans ces backrooms. Alors voilà. Je vous dis, je m'y attendrai vraiment pas. Et en fait, je suis en train de plus en plus stresser puisque je suis en train de me dire si jamais je le trouve, je vais sursauter. Bon, maintenant on va continuer un peu nos armes. Donc minigun j'ai un peu montré. Moi je qu'on puisse pas détruire ça. On peut appuyer sur R et ça fait directement la modification. On va prendre un petit laser qui nous permet de faire des petites découpes assez propres. Mais vraiment l'ambiance. Alors je crois que je suis déjà... Oh non, pas un incendie, pas un incendie, pas un incendie. Oh mais ça brûle en 2 secondes, c'est de la mousse. Voilà. Bon, on va éviter de jouer avec tout ça. Donc on a un petit... Moi je me dis que si jamais il veut venir, on va le défoncer. Oui, ça continue, je sais pas. Ouais, je pense que le jeu du minigun, c'est vraiment comme ça se remet. J'espère que c'était mon c'est vraiment un minigun pour si jamais
Alors ça je sais, ça par contre c'est dans le vrai jeu. Enfin, dans le vrai jeu. Et normalement là il y a un monstre qui tombe de 5. Pas en au pire, voilà, j'ai noté, c'est bon. Alors vite on va essayer de. On va un peu jouer, voilà. On va pas mettre des petites. Attention. Enfin s'écarter. On prépare le 5. Voilà. C'est ça que je veux. Ça c'est tir là. Non, ça lag un peu, mais bon. C'est un bon jeu quand même. J'entends des bruits. Ça me rassure pas. Oh shit! Ah! Oh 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 oh, faut partir, faut partir. Wow! À l'aide. J'ai peur. On a détruit là. Ah oui, du coup je vous parlais du physique gun. Bon là on a le physique gun, il est vraiment. Alors voilà. Hein. On peut me dire que si jamais je croise le mec là qui veut me buter, normalement qui veut ma peau. Mais je l'ai égorgé la map. On va se préparer ça, voilà. On voit que dalle comme ça, on voit que dalle. Bon, on va avancer, on va avancer. Est-ce qu'il y a vraiment une... J'aurais dû regarder. Ouais. Ça lag un peu. Je crois que c'est un peu tard pour faire un retour en arrière. On n'a qu'à mettre la lumière. Voilà. Ça, il éclate sur le mur. Donc... C'était très flippant ce bruit. Hein? Je savais pas ça, attends. Je savais pas, mais c'est le meilleur truc du monde. Pourquoi à chaque fois j'essaie de faire ça pour m'envoler alors que je pouvais juste faire ça? C'est beaucoup trop bien. Bon. Bon, je suis parti dans le mauvais sens là. J'aime pas des backrooms. On va augmenter un peu la puissance. Alors là on est... Non, on monte. On monte la puissance. On la met à 100% hein, la puissance. Que ça fasse un petit boom. C'est quand même assez puissant, hein, 100%. On voit rien. Il y a trop de fumée. Comment ils veulent qu'on joue s'il y a trop de fumée? Un petit moment RP. Bonjour. Il y a des gens dans le backroom? Alors. Ça commence un peu à laguer, hein. Ah, voilà. Ça lag plus, c'est bon. Ça veut dire qu'on va pouvoir faire d'autres choses. Ah! Alors là, on regarde. Qu'est-ce que c'est que ce bazar? Alors là, des munitions 40 kilos. 40 mm. Mais la map est gigantesque. C'est quoi ce truc? Et je vois des petits morceaux. Ça se détruit. Même pas. Ok, on va passer directement à la cluster bomb. Wow. Moi je suis où à peu près? Mais c'est quoi ces backrooms? C'est gigantesque. On peut changer la météo aussi. On va mettre Bassoni. Waouh! Ah oui. Ok. C'est gigantesque. C'est là-bas la sortie? Bah je vois du feu moi. Bien sûr mais tu n'as pas le...
là ça va brûler. On voit pas le bout en fait. Ah, et là ça brûle. Bon, après on a le water cannon, ça c'est pas ouf. On peut mettre de l'acide aussi. Parce que l'acide ça peut transporter ça. Et il y a un incendie quand même. C'est gigantesque par contre. Alors il y a combien d'armes pour ça? On va essayer de voir si on a vu que ça a été touché. Ça c'est nous ça hein. C'est 4 je crois. Bon. A priori on a le laser. Oh non j'ai foutu le feu, je peux pas aller l'éteindre. Ah non ça va bugger. Au bout d'un moment, pas maintenant mais ça va bugger un moment. Je peux passer. S'il vous plaît. Ah, j'allais dire voilà. Je vais mettre le kickback. Ah bah oui, c'est ça qu'on va faire. Là, on va aller faire ça. On va faire ça. On va faire ça. On va faire ça. Bien effrayant quand même. Moi j'aimerais bien aller genre jeter des body. Non, pas sur le. Si tu me pètes là. Non. Ah bah là la vie elle a pris cher. On met le feu de partout, de partout. Je commence à avoir flou là par contre. À l'aide. Hein? Ah je vais dire c'est quoi ça, mais c'est le toit je crois. Viens là. Ah, il s'est éteint là ou je rêve? Attends. Il s'est éteint. Allez, allume-toi. Allez, pas le moment là. Ah bah on va. On met le feu de partout. C'est bon, la destruction des backrooms, c'est pour bientôt là. Ah bon, j'ai mis du feu nulle part. Allez, le feu, propage-toi. Oh, c'est trop tiède, on peut faire des ronds genre. Et après, ça devient du feu. Très stylé ça. On peut donner des idées. Allez, allez, brûlez, brûlez. Satané backroom. C'est blague. Ça commence à y avoir un peu de feu. Pas assez de minigun. On peut changer le minigun. On peut pas changer le minigun, bah ça on peut changer. Ça on peut pas changer, ça on peut pas changer. Voilà. On a qu'à mettre. Je veux sortir d'ici. Ok, moi je suis là-bas du coup. On va mettre une natale comme ça. Parfait. Donc. Après on peut balancer plein de grenades. On va en poser une là. Voilà, ça c'est génial. Ça lui fait.
va restart la map. On va restart la map. Et on va faire n'importe quoi. Là on a compris, il n'y a rien qui peut nous arriver. Alors là, bon, je pense que ce que je vais faire, ça peut faire cracher le jeu, ouais. On va tout simplement spammer les holy grenades. Je pense que ça va faire pas mal de dégâts. On est spawné au même endroit? Je crois pas. Au pire, on va sur une petite visite. Je crois pas que... C'est un peu le désastre. Dans pas longtemps, ça ressemblera déjà plus à rien. Donc, je crois qu'il faut trouver un mur glitché ou un truc dans le genre. Mais je crois pas qu'il y ait vraiment... Ce shotgun là, on peut pas le modifier. On va faire un petit peu brûler. Voilà. Pour se mettre dans l'ambiance, là, il fait froid. Allez, là, on a un petit creux. Voilà, ça va faire bugger. Oui, vous voyez bien ce que je suis en train de faire. Destruction de PC. Bonjour. Oula, oula, il y a beaucoup de fumée. Ça va là-dedans? Peut-être pas assez de trucs. On va prendre un autre endroit. Mais pourquoi on peut pas casser ça là? Ok, ce qu'on va faire, c'est encore restart. Et là, on va vraiment détruire le jeu. On va le détruire. Bon, aussi mon ordinateur aussi, hein, mais bon. Et puisque ça bug pas trop non plus, ouais, on va pouvoir les spammer. Les spammer, les spammer. Allez, allez, charge. Voilà, il y a plein de petites choses comme ça à faire. Après, on pourrait aller dans la map de campagne là. On prend directement une petite grenade. C'est pas le même endroit ça. À part si c'est moi qui suis juste B. Voilà. Là, ouais, mais c'est pas assez fermé. Au pire. Qui fait assez noir. Ouais. Bon, c'est pas passé comme prévu. Un peu... casser quelques lampes. Voilà, c'est un bon endroit. Après, on peut aussi taguer des trucs. Là, on a une petite bonbonne. Donc moi, je vais mettre un petit peu de ça. Ouais, bon, j'aurai pas la place. On va faire ça sur plusieurs murs. On va essayer de le faire à l'endroit. Et voilà. Je pense que vous avez compris qu'est-ce que je voulais dire. Et c'est bien ce qui est bien à faire, ce qui soutient les chaînes. Donc merci à ceux qui le font. Et je suis en train totalement de détruire, en fait, je suis en train de penser, donc ça m'énerve. Ah, désolé. Ça va, ça serait pas.
ce serait pas possible de cette manière. Comme ça on repart. Du coup, je le disais, vous pouvez vous abonner, oui, ça fait plaisir, c'est vraiment, je pense, la première vidéo où je le dis. Merci du coup à ceux qui le font. Et du coup, aussi je voulais parler du Discord, bien sûr, il y a un Discord dans la description de la vidéo normalement, quand j'oublie pas, parce que la plupart du temps j'ai l'impression que j'oublie un peu. Et si jamais dans la description de la chaîne tout simplement. Mais bon, on va dire que là on va poser du coup toutes nos bombes. On va essayer d'en poser le plus possible. Je pense qu'on va faire comme ça. Explosion comme ça, alors là on doit être à 1 fps, ça se calme un peu, il y a de la latence aussi. Wow. Bonjour. Je pense que ça fait plus peur comme ça. Alors là ça lag même plus. Ah oui c'est vrai, j'ai oublié de baisser les fps, enfin de remettre les fps plutôt. Ah ouais, mais comment ça fait pour toucher de là? Je crois que... Attends. Regardez, vous avez vu là comment ça l'a détruit sur les bords, tout ça? Attendez, j'ai envie d'essayer quelque chose. Là, je peux prendre le Physigun et récupérer un morceau. N'importe quoi. Mais c'est le sec, le jeu il est super. C'est très normal en fait. Quand on recharge, regardez. J'ai l'impression un peu le chargeur il tourne et il revient. Ça c'est pas très logique quoi. Je me rappelle même pas d'où je venais. Je crois que c'était par là que je venais. Hein. Ouais. Donc, merci d'avoir regardé cette vidéo. C'était Tinox et je vous laisse sur un dernier spectacle.